Түөрт сылга биирдэ ыытыллар Саха Олимпиадатын тэрээһинэ үрдүк таһымҥа ааста. Горнайдар Манчаары оонньууларыгар түөрт сылы быһа бэлэмнэммиттэрэ арылхайдык көстөр. Хас биирдии кыттааччыга болҕомтону ууруу, түһэр аһыыр сирдэригэр ырааһы тутуу, күҥҥэ китэ эт-сиин температуратын кээмэйдээһинэн эрэ бүппэт. Оонньууга анаан хас даҕаны объект тутуллунна. Олортон биирдэстэрэ бу элбэх функцияны толорор спорт комплекс буолар. Манна 300 киһи кэлэн дьарыктаныан сөп. Спорт объектара барыта 100% аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттииллэр. Маны таһынан спортсменнар астарыгар ордук болҕомто ууруллар. Күҥҥэ үстэ аһаталлар, ордук туһалаах битэмииннээх фруктаны, оҕуруот аһын дэлэччи тардаллар. Спортсменнарга условия бары өттүнэн тэрилиннэ. Хас биирдии ыалдьыт олорор эбийиэктэригэр тохтоло суох ууннан хааччыйыыны суунар сир элбэҕин хайҕыыллар. Бу аһыыр условиялара, аһыыр столовой астара уонна олорор сирбит үчүгэй. Тохтоон куһаҕан диэбэппин. Биһигини манна үстэ наһаа үчүгэйдик аһаталлар. Ол үчүгэй баҕайы. Быйыл буоллаҕына ыйааһын түһэрэргэ оҕолорго үчүгэй баҕайытык эмэ туспа бульон, ыйым баарыттан сөҕөн көрдүм. Арата хаһан да никуох булааччы. Суунар сирдэри оҥорбуттар эбит наһаа үчүгэй. Даже сылаас уу баар, сылаас тымныы диэн туспа. Бу Бэрдигэстээххэ буолбут Манчаары биһиэхэ өссө даҕаны элбэх эрэли, санааны, үчүгэй санааны Бэрдигэстээх Горнай санаатын наһаа үчүгэй биэрдэ дии саныыбын. Астара минньигэс, үчүгэйдик аһаталлар. Вот, уонна туохтара душтара, суунар иһирдэрэ эҥин утуйар иһирим үчүгэй. Аты үлэһиттэр төһө эйэҕэстэрий? Бары добрайдар диэххэ. Оннотон киһи үлэбэ диэн уох буллаа дии. Үчүгэй барта тэрээһин өттүнэн үчүгэй. Залтан дьиэбитигэр барбытыгар чугас. Сардаана детсад үлэһиттэригэр махтаныахпын баҕарабын. Ото үчүгэй баат көрүстүлэр, хайата бар, аһаттыбар, барыта үчүгэй баат хоннордубар. Аны туран нэһилиэк тас көстүүтүгэр күүстээх үлэ ыытыллан, сибэккинэн симэммит болуоссаттар, уулуссалар, төрөөбүт дойдуга тапталы этэр хоһуйар сурук хас биирдии ыалдьыт сүргэтин көтөҕөр, үйэтитэн хаартыскаҕа түһэллэр. Маны сэргэ нэһилиэк ыраас көстүүтүн ситиһэр туһуттан түөлбэлэринэн киэҥ хабааннаах субуотунньуктары ыыппыттара, ол түмүгүн кэлбит эрэ киһи барыта бэлиэтии, кэрэхсии көрөр. Джулус Иванов, Павел Пахомов. Баһылай Манчаары бирииһигэр Саха сирин спордун историятыгар хаалар чаҕылхай түгэннэр спартакиаданы олус киэргэттилэр. Ол тэҥинэн Манчаары оонньуулара 2021 саҥа рекордтара олохтоннулар. Ону тэҥэ саҥа ааттар спорт историятыгар киирдилэр. Бүлүү спортсменыгар Эдуард Павловка быйыл суолталаах Манчаары буолла. Ол курдук Эдуард гиирэ спордун дьарыктаммыта быйыл төгүрүк 20 сыла. Кини быйыл бэһис төгүлүн Манчаары спартакиадатыгар кытынна. Соперниктарым эми, конечно, күүстээх дьоннор. Кинилэр мөлтөхтөр туохтар диэбэппин. Оны бары тэҥҥэ туран киирсэммит ол тыҥаһаннаах киирсии түмэртэн бастаан таҕыстым. Спартакиада биир тыҥааһыннаах көрүҥүнэн хотугу многоборье күрэҕэ буолла. Манна саамай уһун тыыннаах, быһый атахтаах Өймөкөөн уола, онус кылаас үөрэнээччитэ Георгий Сафронов бэйэтин рекордун 720 наартаны ойон Саха сиригэр уолаттарга саҥа рекорду олохтоото. Үчүгэйдик ыстанна, үөрэбин, саҥа рекорд оҥорбуттан. А так, ыараханнык кэллэ, конечно. Нэһиилэ туох баабынан бардым. Анната олус үөрэн, дьоллоно турабыт. Чугас дьоммор, аҕабар тренер бар, биир дойдулаахтар бар, миин өйөөбүт бар дьоммор. Ону бу хотугум договоре дьоно эргэтэ. Миин кынаттыыр. Элбэх доҕордоохпун. Маны тэҥэ бу көрүҥҥэ кыргыттарга рекорд олохтонно. Бастыҥ көрдөрүүнү Үөһээ Бүлүү спортсмена Валентина Борисова оҥордо. Бастакы тренерим Григорьева Раиса Васильевна буолар. Тохсус кылаастан Северным Многоборьеннан дьарыктаан саҕалаабыта. Онтон 11 бүтэрбиппэр Иванов Альберт Федоровичка Чурапчыга ыыппыта. Кинилэр көмөлөрүнэн тэн бэйэбэр үчүгэй көрдүүлэри көрдөрдүм. Уонна атын нормально өйдүм дьаһанаатым. Туруоруммут сыалбын Манчаарыга кэлэн иһитистим. Сүгэни быраҕыыга дьахталларга Саха сирин рекорда олохтонно. Бу рекорду Үөһээ Бүлүү Кырыкый нэһилиэгиттэн төрүттээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биологическай факультетын бастакы курсун устудьуона Антонина Санникова оҥорон эрдэтээҥи рекорду куоһарда. Мин Саха сирин рекордун олохтоотум сүгэҕэ 99 метр 36 сантиметр быраҕан. Антон дьарыкка иһиммир быраҕыым үчүгэй этэ. Хадэр эрэллээх этим бастыам дии санаабытым эрдэттэн. Антон бастыам инде антон шадик быраҕым дии санаабытым. Тренер бар Василий Григорьевичка махтанабын. Миигин дьарыктаабытын иһин онно дьоммор, төрөппүттэрбэр, ийэлээх аҕабар, эһээбэр, эбээбэр, бырааттарбар, онно Житоникаҕа улахан махтал. Кинилэр баар буолан, кинилэр өйүүллэр буоллаҕа дии миигин ол иһиттэн. Хаҥалас хамаандатын спортсмена Валерия Олесова атах оонньуутугар бастакы кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Ол курдук кыргыттарга кылыы көрүҥэр 25 метрэ 36 сантиметры ыстанан рекорд олохтоото. Маны тэҥэ Валерия ыстаҥаҕа тэҥнээҕин булбата. Кини көрдөрүүтэ 23 метрэ 62 сантиметр буолла. Атах оонньуутун куобах көрүҥэр Валерия эмиэ күннээтэ. 18 метрэ 38 сантиметры ойон иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Иккис сылын атах оонньууларынан дьарыктанар эдэр кыыс кыргыттарга муҥутуур кыайыылаах буолла. Тириэнэрэ Максим Аягастуров. Үчүгэй тренердаах буоламмын махтаныахпын баарабын тренер бар. Сыалбын бартын ситистим, кылыыга рекорд олохтообутум, онон олус үөрдүм. Саҥа стадион Сунтаар быһыйыгар Наталья Леонтьеваҕа соргулаах буолан биэрдэ. Кини 3000 уонна 5000 метр дистанцияҕа тэппит атаҕын кубулуппакка сүүрэн, холкутук бастаан улууһугар икки кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Спокойно бастыырым биллэр этэ, потому что уровеним арый үрдүк буолла дии. Уонна билигин күрэхтэһэн кэллим, уонна бу кэллэ кэлээт сразу бу кытта сылдьабын. Уонна билигин бу күрэхтэһэн барамын айах хонуунан эмиэ күрэхтэһиилэргэ барыахтаахпын. Диана Адайска Дьокуускай куорат хамаандатын туһугар туох баар сыратын биэрэн чэпчэки атлетика көрүҥэр түөрт кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс мэтээли аҕалла. Эту дистанцию, то есть я больше перешла на прыжки и снова вернуться, почувствовать это, этот бег, этот единый старт. Это здорово. Манчаары оонньууларыгар саамай бастыҥ көрдөрүүлээх Чурапчы тренера Альберт Иванов буолла. Альберт Федорович эрчийэр оҕолоруттан тоҕус спортсмен кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Оттон дьарыктыыр оҕолорбуттан ааспыт Манчаары оонньууларыгар биир уол бастаабыта дьээдьэлэргэ Созонов Алексей диэн уонна оҕолорго Охолокко Петя диэн үһүс буолбуттар. Северная Монголия кэлиҥҥи кэмҥэ ынырыктык хайынна. Урут холобур аркааҥҥа сүгэҕэ мөлтөх палатаны билигин олох лаппа таҕыстылар. Бу курдук өрөгөй кыайыылары аҕалан спортсменнар улуустарын чиэһин дьоһуннаахтык көмүскээтилэр. Нюргена Романова, Иван Слепцов. 11 төрүт көрүҥ, тыһыынчанан спортсмен. Манчаары оонньууларын сытыы киирсиилэрин хабыр хапсыһыыларын уопсайа 205-тэн тахса киһи судьуйалаата. Күрэх кэмигэр кинилэри өйдөөн да көрбөккүн. Ол эрэн кылбар кыайыы судьуйа бигэргэтиитэ суох дьиҥнээҕинэн ааҕыллыбат. Халбас харата хапсаҕай мөккүөрдээх көрүҥүнэн ааҕыллар. Манна ханнык бөҕөс аан маҥнайгынан охтубута, көбүөрү таарыйбыта быһаарар суолталаах. Афанасий Пантилов аан бастакытын Манчаары оонньууларыгар судьуйалыыр. Ким ыраас кыайыыны ситиспитин бэлиэтиир, тутаах үлэһит үйэ сайдан мөккүөрдээх түгэни видео хатылааһын нөҥүө быһаарабыт диэн этэр. Камера спорда бириэмэҕэ улахан суолтаны ылар. Кини дьоннору иһин күрэхтэһээччилэри быһаарар. Онно ол судьуйа көрбүт миэнитин башеттын холобура атыннык көрүөххүн сөп сөп, биир өттүн көстүбэт буолуон сөп. Ону камера хаамай сүрүн туох буолар күрэхтэһиигэ. Судьуйа алҕаһыыр бырааба суох, итинник санааны хотугу многоборьены көрөр-истэр, ааҕар дьон этэллэр. Кинилэр түөрт күн устата хас да түһүмэхтэн турар төрүт көрүҥү судьуйалаатылар. Сыра-сылба баранар сэниэ эстэр наартаны ойуу көрүҥэр икки киһи саҥа рекорду олохтоото. Күрэҕи ыытар дьон спортсмен кыайыытын, үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэллэр. Сегодня, как говорится, радостная новость у нас. Сафронов Георгий у нас установил новый рекорд среди юношей. Так, рекорд был 710, а сегодня он 720 нарт составляет. Оонньуу устата хамаандалар бэрэстэбиитэллэриттэн үҥсүү киирбитин судьуйалар тутатына быһааран ким кыайбытын этэн истилэр. Араас сылларга ыытыллыбыт оонньуулары кытта тэҥнээтэххэ, быйылгы Манчаарыга үҥсүү-хаҥсыы лаппа аҕыйаҕын судьуйалар бэлиэтииллэр. Хаһан баҕарар ол икки өттүттэн ким представительгэ уонна ол кимиэхэ протест түһэриллибит туохтартан барыларыттан биир тэҥнээх быһаарыыны ылар буолуохпут. Бу оонньууга холобур протест чааһынан ылан көрдөххүнэ, урукку оонньууларга холобур среднем күҥҥэ уоннуу ыйын киирэ бар билигин биирдии киирэ киирэр. Саха сирин спордун историятыгар хаалар өссө биир бэлиэ түгэн түмүктэннэ. Онно күрэхтэһиини ыыппыт судьуйалар улахан өҥөлөөхтөр. Бөдөҥ тэрээһин кэмигэр улахан мөккүөр айдаан тахсыбата. Бу судьуйалар үлэлэрин үрдүк таһымын көрдөрөр. Иван Яковлев, Геннадий Матвеев. Сүрбэ биэрис Манчаары оонньууларын хаһаайыттара дойдуларыгар ыытыллыбыт оонньууларга хаһааҥҥытааҕар да өрө көтөҕүллэн күрэхтэстилэр. Хамаанда салайааччыта Ариан Александров туруоруммут сыал ситиһиллибитинэн ааҕар. Горнай улууһун спортсменнарыгар бастакы иккис хамаандатыгар бу Горнай улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан да уонна улуус администрациятын аатыттан да Никита Викторович аатыттан уонна бу тус бэйэм ааппыттан бу спортсменнарбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Бу Горнай улууһун аатын, суолун күүстээхтик, кыахтаахтык көмүскээбиккитигэр. Ото бу Манчаары оонньуулара Горнайга буола диэн истэн бараммын атын дойдубуттан кыттабын диэн баһаарыммытым. Ол иннинэ Дьокуускай куораттан кыттар этим. Атын күрэхтэһиилэргэ. Ото уонна сразу то кыайыахтаахпын диэн сыал туруоруллубута. Онтон бүгүн кыайыым чэпчэкитик кэллэ, потому что бииргэ күрэхтэһэр кыргыттарбын билэбин, уровеннарын билэбин, спокойно үрбүтүм на выигрыштан. Бу кыайыыбын аһаа бар суох күндү киһибэр папабар Кондаков Василий Ильичка аныыбын. Потому что тоҕо дэххинэ мин сүүрүүнү кыраһардьан саҥа саҕалыырбар кини миигин поддержкалаан, мин кыайыыларбынан киэн туттан миэхэ элбэх стимул уонна күүс суох биэрбитэ. Ону билиҥҥээҥҥэ ыланна манна кытыннахпына хайдахпын наар үөрэр, аймахтарыгар барытыгар кэпсиир, иинтэн миигин хайыыр аҕай боготворяет. Олохтоохтор төһө да күрэхтэһиини күөх экран уонна куйаар ситиминэн көрдөллөр. Горнай спортсменнара тыҥаһынаах киирсиилэрин ааһан, ыалдьааччыларыгар Манчаары оонньууларын көмүс мэтээллэрин аҕалбыттарыттан үөрүүлэрэ үгүс. Мастардыыга оҕоон киирэҕэ муҥутуур кыайыылаах буоллум. Күрэх үчүгэйдик ааста этэҥҥэ. Оттон травма бөҕө буолла быһыылаах дьоннор заднайдарын өлөрдүлэр мас алларааттан буолан. Онто үчүгэй Ардах атайын түспүтэ иккис күҥҥэ аннайын үчүгэй үтэ. Тахсааччыларым ата бары күстээхтэр. Барыларыттан эрдэттэн билэн хайаан үчүгэйдик кииристим. Атах оонньуутугар кыаҕын толору туһанан Кай Адамов муҥутуур кыайыылаах аатын ылан Лада Экстрей Кросс тимир көлө хаһаайынынан буолла. Ыараханнык ааспыта. Психологическай киирсии диэн буолар. Барыттан үчүгэйдик кытыннылар. Үчүгэйтэн Манчаары уопсайынан үчүгэй баайтык буолла. Зрителе да суох буоллар. Утарсааччыларым салыннарбыттара постоянно куттана сылдьабын. Иккис күммэр особенно утуйбатаҕым даҕаны. Үс эрэ чаас утуйама долгуйан ол. Ат сүүрдүүтүгэр 2400 миэтэрэ дистанцияҕа быйылгы Ил Дархан бирииһин хаһаайынын Мэй Конин иннигэр биэтэккэ бастакынан кэлэн, олохтоохтор сүүрэр атыырдара Air Ben Bars кыайыы өрөгөйүн бүтүн улуус олохтоохторугар анаата. Никита Викторович! Оо, того олох буолан вообще нырык булади. Ото горнай улууһугар итисен агарда бу катагалаңыт. Мигин талан алаңыт. Ото онон ийэбэр аҕабар. Саха норуотун бастыҥ оонньуута сүрбэ биирис Манчаары спартакиадата Горнай сирэ-уота бэйэлэрин ыччаттарыгар күүс-көмө, кыах биэрдэ. Саха сирин Олимпиадата киэн далааһыннаахтык уонна үрдүк таһымнаахтык ыытылынна бастыҥ спортсменнар кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Кинилэргэ анаан олус сиэдэрэй уонна ураты көстүүлээх мэдээллэри, анал бириистэри уонна хамаандаҕа кубогы бэлэмнээтилэр. Ол курдук мэдээл ааптара Манчаары Баһылай аатынан Саха төрүт спордун киинин производственно-технологическай лабораториятын салайааччыта Диана Баишева буолар. Барыта 174 комплект мэдээл оонньонно. Элементы были сыпа холобра. Ол звеньялар была они были у нас первоисточника была триумфатордар уонна завоевателлэр наградной били бэлэхтэриттэн нагрудной знактарыттан ыллыбыт элемент буолар Османскай империяҕа ити Египеттергэ иннэргэ наһаа сыныыллар эбит кыайыылаахтары эп онно кинилэргэ аан бастакы били Олимпийскай оонньуулар иннэр чемпионнарыгар эмиэ үчүгэй бай бэлэхтэрэ оҥороллор эбит. Биһи ол оннукка чугаһыы хатаатыбыт, тойтахына Манчаары оонньуута Саха сирин Олимпиадатын курдук саныыбыт. Ханнык баҕарар улуус улахан тэрээһиҥҥэ анал пуонда тэринэр. Манчаары оонньууларын пуондаларыгар биирдиилээн дьон, урбаанньыттар, тэрилтэлэр, депутаттар анал бириистэри туруордулар. Ол курдук кыайыылаахтарга кунан оҕуһу, кулунчук, техника уонна да тын бириистэр. Бу Манчаарыбыт оонньуутугар былаана биһиэхэ бу бириистэр туруордулар. Ол курдук Таатта улууһуттан холобур икки саа турда. Уонна ол холобур бу Якутская ярмарка тэрилтэттэн буолла биһиэхэ бу приз быһыытынан комплект ремня үрүҥ көмүс куру биэрдилэр. Уоланы биэс туохха ыйааһыҥҥа хапсаҕайга анаатылар. Уонна ол холобур бу герой спорка бу Илюхиннар дьиэ кэргэттэр Сахаев Виталий Алена Владимирга бээтигэр анааннар убаһа туруордулар холобур. Итинник уонна ньирэй туруордулар. Манна улаана бу 73 киилэҕэ бу Данила Спиридон дьиэ кэргэнэ туруорда. Отон тус бэйэм ааппыттан уонна бу ыытар дирекция аатыттан уонна бу улууспут дьонун-сэргэтин аатыттан бу күрэхтэһиигэ спонсордаабыт туох баар тэрилтэлэргэ, чааһынайдарга барыларыгар бэйэбит махталбытын тириэрдэбит. Бу маннык өйөбүлү спонсордар оҥорон спортсменнарга улахан кылааттарын киллэрэллэр. Олортон биирдэстэрэ Манчаары оонньууларыгар оҕунан ытыы муҥутуур кыайыылааҕар Талакан хампаанньа салайааччыта урбаанньыт, меценат, Саха Республикатын оҕунан ытыыга федерациятын бэрэссэдээтэлэ Василий Николаев Лада Веста массыынаны бириис быһыытынан туруорда. Бу көрүҥҥэ 130 киһи илин-кэлин түһүстүлэр. Күрэх түмүгүнэн Чурапчыттан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ эдэркээн эбэ Дария Фомина бу анал бирииһи ылла. Хомойуох иһин правам суох. Тойдэ стимулламмын үөрэнэн тутта үөрэнэрин үөрэммитим но туттара иликпин. Так бу билигин кэргэммин кэтэһээдьэбин кэллэҕинэ бэйэбит барыахтаахпыт. Аҕам астына олорор дьахайдаҕай? Үчүгэй Владимирны хаҥа хобуоттан таххыбытынан массыынаҕа массыына диэн бэйэбитигэр бастакыбыт буолар. Кыракыйа үчүгэй миэхэ анарааҥын улахан баҕайы этэ. Миэхэ бу блин удобнай булар. Матаайын сир астыы барабын. Ону тэҥэ эр дьоҥҥо атах оонньуутугар Горнайтан кынаттаах ыстаҥаһыта Кай Адамов муҥутуур кыайыылаах буолары ситистэ. Киниэхэ эмиэ анал бириис быһыытынан массыына туруордулар. Тоҕус туруйа уолаттар, сэттэ кыталык кыргыттар хамаандалар икки ардыларыгар этноэстафетаҕа Чурапчы хамаандата миэстэни 500 тыһыынча солкуобай наҕараадаланнылар. Онтон ат сүүрдүүтүгэр быһый аттаах эмиэ чурапчылар буоллулар. Кинилэргэ 500 тыһыынча солкуобай туттардылар. Бу курдук Манчаары оонньуутугар спортсменнар 4 сыл устата бэлэмнэммит көрдөрүүлэрин сыаналаан, анал бириистэри тутан уонна мэдээллэри ылан дойдуларыгар үөрүү үктэллээх айанныахтара Евгения Арьянова, Георгий Григорьев. тэрээһиҥҥэ хас биирдии хамаанда ох курдук оҥостон кыайаары-хотоору бастыҥ көрдөрүүнү ситиһээри кэлэр. Уонна биллэн турар хамаанданы биир тыынныыр, биир сомоҕолуур кинилэр таҥастара-саптара буолар. История быыһын сэгэтэн көрөр буоллахха, биир формаланыы идеята 1936 сыллаахха Берлин Олимпиадатыгар киирбит. Ол сылларга Коко Шанель, Пьер Карден, Ив Сен-Лоран курдук биллэр кутюрьелар хамаандаларга биир кэлим таҥастары дизайннаан таһаараллара. Онтон билигин спортивнай таҥас фирмалара үөдүйэн турар кэмнэригэр хамаанда сөбүлүү көрбүт көстүүмүн сакаастаһар. Дьиҥинэн полный команда буолбакка ограниченный 60 спортсмен уонна представителлэр иннигинэн аҕа форманы тигдэрдибит. Аҕа форма, онотон барыта бириэмэтигэр кэлэн спортсменнарга шортигар, футболкатыгар тиийэ, уонна рюкзактаах, кроссовкалаах, бейсболкалаах, ато полный комплект. Иннигинэн уонна арый практичный оҕус гына бу хараҥа оҕус гына тиктэрдибит уонна спортсменнар кини арыйатын, бу уонна представителлэр кэннилэр эмиэ арыйатын. Оны фирма бэйэтэ бу тугун логотибын иһин бартын бэйэтэ анара фабрика оҥорон ыыппыта. Оонньуу арыллар үөрүүлээх тэрээһинигэр параадка сэлэлии хааман киирии ураты эйгэни үөскэтэр. Хамаанданы биир тыынныыр формаҕа сүрүннээн улуус бэлиэтэ, гиэрбэтэ, өҥө-дьүһүнэ барыта учуоттанар. Курдук туран, бу үчүгэй. Манчаары спартакиадатыгар хайысхаларынан көрөн ким хайдах дьүһүннээх таҥаһы кэтэриттэн бейджик быатыгар тиийэ эрдэттэн быһаарыллыбыта. Ол курдук тэрийээччилэр кыһыл, судьуйалар халлаан күөх, волонтердар саһархай, суруналыыстар от күөх өҥнөргө араарыллан ким ханнык хайысхаҕа үлэлии сылдьара тута көстөрө. Оннооҕор горнайдар этностафетаны ыытар дьоҥҥо эмиэ туһунан таҥас бэлэмнээбиттэр. Бүгүн тоҕус туруйа уолаттар сэттэ кыталык кыргыттар күрэх бу сүүрүү күрэҕэр биһиги бу бэрдиэстээх тэрийээччилэр маннык единый форманнан бэлэмнэммиппит. Биһи формабыт оттон бу ыраахтан биллэр бары тэрийээччилэр буоларбыт быһыытынан чаҕылхай өҥнөөх. Онуттан бары көрөн билэллэрин курдук. Кыһыл кыайыны кынаттыыр өҥ диэн санаанан салайтаран кэбээйилэр бу сырыыга хамаанда таҥаһын кыһыл дьүһүннээбиттэр. Кэбээйилэр спортивнай таҥастарбытын бу пума форматын талбыппыт. Уонна бу кэбээйи диэн хахалыы бастакы алфавитынан суругун таламмыт оннук диэн хоруйбуппут. Форма сүрүн суолтата хамаанданан хамаандалар бары биир сомоҕолоһуу, түмсүү буолалларын курдук гына бары мин санаабарыттан биир туруктаах, биир өйдөөх санаалаах, биир сыаллаах-соруктаах буолалларыгар тирэх көмө көстүү буолар дии саныыбын. Биир кэлим форма биллэн турар спортсменнары сомоҕолуур сүрүн суолталаах улуус туһугар күүһү, дьулууру, тулууру түмэр сүҥкэн оруоллаах. Биһиги улуус организационнай комитета сүбэлэһэн, спортсменнар кытта сүбэлэһэн, тренердэр санааларын истэн баран бу маннык дьүһүн талбыппыт. Онтон биһи санаабытыгар бу формабыт диэн үрдээн табыллыбыт диэн көрөбүт. Онтон Чурапчы диэн бу кыһыл халаан күөх маҥан дьүһүннэн холоро баалар бу Чурапчы улууһа биһи улууспутун бүгүн сомоҕолуу сылдьар. Үрдээн табыллыбыт диэммит дьоммут даҕаны этэллэр, улууспут олохтоохторо даҕаны бу телевизор дэнигэй көрөн олоруннар. Онтон спортсменнар уонна тренердэр бээлэрэ довольнайдар. Оннотон бэйэбит улууспутугар ыһыахтыыр сирбититтэн Маҕайа алааһыттан алгыс ыламмыт формабытын кэлэн Горнай сиригэр уотар айаннаабыппыт. Ити курдук Манчаары кыттааччыларын улуустарын гиэрбэтэ түөстэрин сылытан былаахтара кыайыыга сирдээн оонньуу түһүлгэтиттэн ким кыайыы көтөллөөх, ким күрэхтэһии күүрээнин биир хамаандаҕа сомоҕолоһон түмүктүүр түгэнэ үүннэ. Нюргана Егорова, Арсен Степанов. Ханнык баҕарар үрдүк таһымнаах спортивнай оонньууларга спортсмен эрдэттэн дьарыктанан, эрчиллэн, баҕар ол цикл тухары лидеринэн кэлэн баран кылаабынай старка тугара табыллыбакка, сыыһа-халты туттан, бэл диэтэр оонньууттан туоруон сөп. Ону ааһан улахан эчиини ылбыттар эмиэ бааллар. Бүгүн биһиги Манчаары Баһылай Хүрбэ биирис оонньуутугар туох түгэннэр буолбуттарын санаан ааһыахпыт. Дистанция саҕаланыаҕыттан инники испит Сардаҥа диэн сүүрүк ат биэтэккэ тахсар көнө суолга туораан иһэн эмискэ илин атаҕын бүдүрүтэн жокейын кытта умса түһэр. Бу сүүрдүү саҥа ипподромҥа бастакы старт буолар. Онуоха эрэллээхтик балтараа атынан сабырыйан испит Сардаҥа эмискэ сууллан кэнниттэн экирэтэн испит Блэк Грек биэтэккэ инники кэлэр. Дьаама суох буоллаҕай, барыта көнө үчүгэй. Онуттан билбиппит уол буоллаҕына эдэр уол эбит, хаҥа олорон сүүрдэ сылдьар уол эбит. Бастаан иһэр киһи буолла уонна. Онон Рославич гыммыта буолуоҥ дии саныыллар. Уол үчүгэй, бүгүн атын тиийэ сылдьар көрүстүм мин. Спорт саамай биир бу туох кутталлаах көрүҥүнэн ааҕыллар. Саха төрүт оонньууларыгар хапсаҕай бөҕөстөрүгэр аны халлаан моһуогу үөскэттэ. Күрэхтэһии аҕас халлаан анныгар ыытыллыбыт буолан, сорохтор чахчы халтарыйан, мүлчү туттууттан, кыайыттан ытыс сотуннулар. Анараа киһи хардах түһэр, эйиэхэ да түһэр булаан. Көбүөр барыбытыгар инчэҕэй, ол иһин ким тэтиэнэх эмиэ хаалыахтаах. Оннукка инник мөккүөрдэр таххалара. Так маннык улахан Холобур, судейскай ошибка диэн улахан таххыбата. Билигин технология сайдан үгүс көрүҥнэргэ араас камералары, фиксатордары туһаналлар. Холобура, сүүрүүгэ анаан аҕыйах сыллааҕыта биэтэк линиятыгар сөкүүндэҕэ 2000 кадры оҥорор фотофиксатор ыйаатылар. Урукку платоҕун алта сыллаахха атылаһаллыбыт уже устарелый туох ону иһин обновление баран иһэр. Холобур, старт туох чааһыгар холобур бээһэ холобур өйдөөбөт балаһыанньалар тоҕо биһиги киһибитин уһулбатылар, кини эмиэ фальстартаабыт то судейскай туохта көстөллөр, онно барыта ол технология көрдөрөр. Бэл диэтэр республикаҕа тутум эргииригэр рекорд олохтообут Алексей Уваровскай бу сырыыга эмиэ табыллыбата. Маһын олугуттан арааран кэбиһэн бириэмэтэ бүтүөн иннэ тохтоттулар. Алдьархайдаах рекордсмен. Бэйэтин кайбакка хайаата дии. Инник туттуу баар бөҕө буолла. Улахан улахан тох буолла дии. Уваровскай улахан спортсмен буолла. Итинник дьоннор сыыһа тутталлар. Психологически буолла дии. Өскөтүн урукку кэмнэргэ дьүүллүүр сүбэҕэ күҥҥэ уонтан тахсалыы үҥсүү киирэр буоллаҕына, быйылгы Манчаарыга күҥҥэ ортотунан иккилии киирдэ. Ол оннугар оонньуу саҕаланыаҕыттан үс сүүстэн тахса киһи араас эчэйиини ылан медицина көмөтүн туһанна. Конечно, травмалар бааллар. Тоҕо диэтэхгин быйыл старт суох этэ, сбор суох этэ, ол иһин дьоннорбут син уолаттар, кыргыттар бэлэмнэри кыратык кыра буолан онон травмаланнылар. Улахан травмаларбыт диэн перелом уонна былырыын биһэҕэ конный скачкага эмиэ кохан соҕус сотрясение мозга буолла. Спортка табыллыы эмиэ элбэҕи быһаарар дииллэринии төһө даҕаны бэлэмнээх спортсмен кураанаҕы кууһуон сөп эбит. Миилэ хараҕынан көрбүт чахчы итэҕэйэр. Ол эрэн спорт аата спорт ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Онтон сыыһаттан, алҕастан спортсмен инники күрэхтэригэр хомунарыгар, үрдүк чыпчааллары ситиһэригэр тыла суох оскуола тэҥэ буолар. Алексей Семенов, Павел Пахомов, Георгий Григорьев. Сүрбэ вирус Манчаары оонньууларын сырдатыыга 200 кэриҥэ суруналыыс, олор истэригэр фотографтар, блогердар, хаһыат уонна радио үлэһиттэрэ күннэри-түүннэри бу оонньуулары күн аайы тутатына иһитиннэриилэри, хаартыскалары, араадьыйа, хаһыат, сайтар нөҥүө тиэртилэр. Уопсайынан фотокорреспондент үлэтэ диэн сүрдээх уустук үлэ. Уоннаттан этиэм этэ журналистар үчүгэй баайдык бу дьоммутугар-сэргэбитигэр буола турар мероприятияны тиэрдиэхэйин. Фанаттар сүрдээх элбэхтэр. Сорохтор кириитикэлииллэр, хайыыллар, түргэнник тиэрдэн испэккит дииллэр. Онуттан бырастыы гынан, оннуттан кыахпыт баарына биһи күн аайы мероприятияны кыайбыт-хоппут дьоммутун эһиэхэ тиэрдэ туруохпут уонна үчүгэй кадрдары кыахпыт баарынан бэлэхтиэхпит. Спартакиада онлайн форматынан ааста. Ол аата Сахабыт сирин олохтоохторо күрэхтэһиини Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын нөҥүө быһа эфирга көрдүлэр. Режиссердар, техниктэр, редактордар, корреспонденнэр кэккэ кыһалҕалары туоратан оонньуу сытыы хапсыһыыларын күрэхтэһии түһүмэхтэрин хатыламмат түгэннэри күөх экраҥҥа таһаардылар. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Горнайга Бэрдьигэстээххэ Манчаары оонньуутугар ровно 99 киһи буолан кэлэн үлэлээтибит. Бу радиоҕа, телевидениеҕа уонна социальнай ситимнэргэ Онтон мин санаабар күүстээх үлэлэри оҥордубут. Ол курдук оттон бу оонньууга бу көрөөччүтэ суох оонньуу буоларын быһыытынан биһиэхэ олус улахан болҕомто уурулунна. Онон мин санаабар биһиги улахан хамаанданан кэлэммит, бэйэбит сыалбытын ситистибит. Онно дьон-сэргэ, Саха сирин олохтоохторо радионан буоллун, социальнай ситимнэринэн буоллун, телевизорынан буоллун, аһаҕас эфиргэ барытын көрөн, бу Манчаары оонньуутуттан астыммыт дуоһуйбут буолуохтаахтар диэн эрэнэбин. Онон биллэн туран манна биһиги баҕарбыппыт курдук барыта баҕарбыт курдук буолан испэтэ. Ол курдук бу көрөгү курдук ардах олус күүстээх ардахтар даҕаны түстүлэр, уот даҕаны бара сырытта, сибээс даҕаны сүтэ сырытта. Ол эрэн бу хамаандабытыгар улахан профессионаллар үлэлиир буоланнар биһиги бу маны барытын этэҥҥэ ааһаммыт Манчаары оонньуутун үчүгэйдик түмүктээтибит. Саха араадьыйатын дирекциятыттан 9 киһи кэлэн айар бөлөххө үлэлээтэ. Тэтим араадьыйа чаас аайы тэтимнээх холбонуулары бэлэхтээн истээччилэри сэргэхситтэ. Спорт тэтимэ! Тэтим Саха араадьыйата! Оонньуулары сырдатыыга республика таһыттан эмиэ кэлэн үлэлээтилэр. Ол курдук Москубаттан анаан кэлбит спорду сырдатар блогер Виктор Кравченко саха омук төрүт оонньууларын бэйэтин YouTube-ханаалыгар кэпсээтэ. Слушайте, я был в Ленске 4 года назад и узнал про Исых, про Исах, да, ваш Новый год. Вот, и увидел там Хапсагай. Там же тоже занимаются, да, разными, немножко другие. Камень перетягивают. Вот. А год назад я узнал, что есть, существует такая вещь, как манчары. И год назад я себе пообещал, что я окажусь здесь вообще прям при любых обстоятельствах. Я надеялся, уже к этому моменту пандемия закончится. Вот, но я очень рад здесь оказаться. Все мои ожидания... Салют! Да, в общем, превзошли все мои ожидания по масштабу. Я не представляю, какой здесь должен был быть праздник, если бы не было ковида. Очень грустно, конечно, что у ребят забрали, не знаю, мне кажется, 4 года, как назначили Горную Улусу, наверное, все ждали здесь праздник этот. Ну, и с другой стороны, молодцы, что все-таки не отказались от его проведения. Такие пошли на риски, я думаю, они будут оправданы. Слушай, ну интересно, как так, я не знаю, сколько некоторым видам спорта лет, как нарты, прыжки там, или метание топора, мне кажется, лет 400-500, не представляю. И как вы это донесли до 21 года, для меня тоже загадка. Самое интересное, как это все до сих пор существует, на чем это все держится, ну, видимо, правительство поддерживает, наверное. Вот это для меня самое, самое интересное, наверное. Я был в Дагестане год назад, и я вам скажу, что это примерно один уровень гостеприимства, что очень неожиданно тоже для меня. Я думал, что северные народы этим не отличаются, но то, как здесь встречают и разместили, и накормили, и одели уже, я вообще в шоке, если честно. Тоже это просто открытие тоже для меня. Хүрбэ биирис Манчаары оонньууларыгар уопсай 200 кэриҥэ сырдатар иһитиннэрэр үлэ суруналыыстара тигинэччи үлэлээтилэр. Ол курдук аныгы үйэ ирдэбилинэн социальнай ситимнэргэ, интернет сайтарга, телевидениеҕа уонна радиоҕа киэн хабааннаах үлэ ыытылынна. Маны манна даҕатан эттэххэ, бу үлэ түмүгүнэн Владислав Петрович Коротов салалтатынан чаҕылхай түгэннэри үйэтитэр фотоальбом тахсыаҕа. Онно түгэнинэн туһанаммын бэйэм кэллиэгэлэрбэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Алта күн устата алтыонтан тахса чаас быһа эфир спартакиада 12 көрүҥэ, балтараа тыһыынча кэриҥэ ыстатыйа, күрэхтэһии онлайн форматын толору ситистэ. Дая Барашкова, Георгий Григорьев, Арсен Степанов. Ньиргиччи сайдыылаах олох бары эйгэтигэр күрэстэһэр кыахтаах ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарар Бэрдьигэстээх орто оскуолата саха народнай худуоһунньуга Афанасий Осипов аатын киэн тутта сүгэр. Ол курдук ойуулуур-дьүһүннүүр искусство уһулуччулаах маастарын Афанасий Николаевич айымньылаах үлэлэрэ бу билии кыһатын ураты тыынныыллар. Оҕо аймах өйө-санаата чочуллан тахсарыгар бигэ тирэх буолаллар. Үөрэх билии кыһатыгар күн бүгүн 600-тэн тахса үөрэнээччи уһуйуллар, элбэх араас хайысханан дьарыктанан аан дойдуга тиийэ ситиһиилэнэр. Ол курдук дойду президенин гранын үс төгүллээх кыайыылааҕа Осипов аатынан оскуола республикаҕа биир бастыҥ үөрэх кыһатынан биллэр. Манна была оҕолорбут Финляндияҕа, Исландияҕа, Норвегияҕа бараннар экологическай форумҥа кыттааччылар. Онно баран то үгүс биһирэбили ылан, английскайдыы доклад бөҕөнү ааҕан, оҕолорбут сайдыытыгар эмиэ биир улахан хайысха буолар. Быйыл буоллаҕына «Успех каждого ребенка» диэн эмиэ хайысханнан кыттаммыт. Бу спортивнай залбытын билигин ремоннуу сылдьабыт. Үс мөлүйүөн аҕыс сүүстээх эмиэ гран ылан олоробут. Маны таһынан биһи оскуолабыт инновационнай площадкаларга үлэлэһэр. Ол курдук Ил Дархан 19 гранын ылбыппыт. Быйыл эмиэ ыламмыт «Навигатор» диэн улахан проегы саҕалаатыбыт. Үөрэнээччилэр спордунан эмиэ дьарыктаналлар. Быйылгы оонньууларга биэс хайысханан 10 үөрэнээччи спартакиада кыттыылааҕа буолла. Кинилэр ортолоругар сахалартан бастакы буулдьа саанан ытыыга СССР спордун маастара Николай Лукин сиэнэ Валерия Лукина эмиэ баар. Ол кини туйаҕын хатараарыбын полевойга киирбитим. Вот. А так ситиһиилэрим диэн бу национальный видка мастер спорта Республики Саха-Якутиябын. Онтон Всероссийскайга первый разрядпын пока. Белка уонна куропатка диэн көрүннэр баллар. Ол кэннэргэр мин ытабын. Ол белка диэн көрүн тоох үс видтаах. Колено, лежа, стоя. Онно уонны ытыы ытабыт, уонна иккилии мүнүүтэ курдук буолар. Онтон куропатка диэн биатлон курдук буолар. Онно сүүрэн кэлэҕин, коленоҕа уонна стойка ытаҕын. Иккистээтибит Горный 2 команданан иккистээтибит. Бу күннэргэ үөрэх тэрилтэтэ күрэхтэһии тэрийээччилэрин, судьуйаларын итиэннэ саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа айар бөлөҕүн үлэлиир, сынньанар, утуйар дьиэтигэр кубулуйда. Санитарнай ирдэбиллэри тутуһан үчүгэй усулуобуйа олохтонно. Народный художник Афанасий Осипов аатынан оскуолаҕа олорон, үрдүттэн онно үлэлээн, этэргэ диэри күннэтэ оҥорор дневниктарбыт үтүө түмүктээх буолууларыгар бу оскуола коллективэ уонна улуус үөрэххэ управлениетын салаата улахан тирэҕи биһиэхэ уурдулар диэн бэлиэтиэх этибит. Күннэтэ биһиги бу Афанасий Осипов хартыыналарын аннынан бу саҥа дневниктары, саҥа көрсүһүүлэри, радио биэриилэрбитин оҥорон бу оскуола биир өттүнэн наһаа бэйэтэ ситиһиилээх буоларын эмиэ бэлиэтээтибит. Тоҕо диэтэххэ, оскуола коллектива биһиги күннээҕи олорор условиябытын уонна оттон үлэбитин тэрийиигэ бары өттүнэн сарсыарда дорооболоһортон саҕалаан киэһэ биһиги түүн икки, үс чааска диэри үлэбитин оҥорон, монтажтаан, ситэрэн-хоторон, интернетинэн Дьокуускайга ыытарбытыгар тиийэ, биһиги үлэлээн бүтүөхпүтүгэр дылы тэбис-тэҥҥэ биһитин кытта сырыттылар. Биһи атах оонньуутугар судьуйалар 12 буоламмыт кэлбиппит. Кэлэн бары манна түһэммит үчүгэй баайтык размещениеҕа киирэн олорон утуйан сынньанан аһаан барыта этэҥҥэ үчүгдүк ааһан курдук. Уонна оттон бу күрэхтэһиибитигэр требования олох кытаанах. Бары сарсыарда киэһэ термометрия туох баар ирдэбили барытын тутуһан туран барытын көрдүлэр-иһиттилэр. Оннуттан баҕарыам этэ барыларыгар биһигини көрсүбүт үчүгэйдик олордон минньигэстик аһатан ол персоналга барга махталбытын тиэрдитит судьуйалар аатыттарыттан уонна дьэ бары ыалдьыман, бары доруобай булун. Көрсүү атаарыы тэрээһиннээхтик барда, нэдиэлэ устата барыта 300 чака ыалдьыт кэлэн ааста. Усулуобуйа баар буолан үлэ тахсыылаах буолла, онон үөрэх кыһатын бары үлэһиттэригэр махталбытын тиэрдэбит. Александра Хабычарова, Георгий Григорьев, Геннадий Матвеев.